arkadaşlar ve yeni bir vloga hoş geldiniz. Umarım hoşunuza giden bir vlog olacaktır. Evet arkadaşlar, bugün Cuma. Ben evden çalışıyorum. Ve saat 1'de, aslında Cuma günleri kısa çalışıyoruz ama bir konuşmamız var, öyle diyeyim ben size, online olarak. Saat 1'den 3'e kadar oradayım. O zamana kadar Hayko'ya söyledim, çünkü bizim Hayko'yu biliyorsunuz. Hayko bizim her sene geliyor. Çalı çırpımızı bahçeye güzelce düzenliyor ediyor falan bilmem ne. Geçen sene işte bahçeyi düzenledik. Ondan sonra o su şeysini yerin altına yaptık. Yani gerçekten güzel işler yapıyor Hayko. Onu çağırdım çünkü çalı çırpı vesaire falan, ağaçlar vesaire kesilmesi gerekiyor. Sonra gösteririm. Ondan sonrasında bu hafta sonu bir de yarın Markus'un çok eskiden tanıdığı bir arkadaşı gelecek bize, arkadaşlar, karısıyla beraber yatılıya kalacak pazar gününe kadar. Çekebilir miyim o zaman bilmiyorum onları. Çok oldu bize gelmeyeli. O zamanlar geldiklerinde çekmemiştim ama neyse, bakarız. Umarım güzel bir vlog olur. Sonra size Hayko'nun bahçemi vesaire falan gösteririm. Damat burada. Kedilerimi de içeriye aldım. Çünkü şimdi ben yukarıya gideceğim. Yukarıda o okulu ve okul değil de termini meeting'i dediğim gibi yaptığım zaman dışarıda olmasınlar. Bileyim ki evin içinde olsunlar gibisine. Çünkü şimdi Hayko gelecek. Bir sürü makineler vesaire falan, bir şey olmasın. Evet, sonra görüşürüz. Gel şimdi buraya. Sen berbere mi gittin? Sen daha mı yakışıklı oldun? Zaten yakışıklı. Daha mı yakışıklı oldun sen? Maşallah benim paşama. 41 kere maşallah. Bak bir yeriyim ben şimdi. Ja, Mama ist doch hier. Ja, das ist wirklich sehr zähflüssig. Das tut ihm wirklich weh. Sehen Sie, das ist sehr zäh und damit hat das auch schwerer, dass ich das rauskriege. Und deswegen winselt er auch. Ja. Oh je, und die da ist auch sehr... Sie müssen gut trösten. Merdivenlerden taşıyoruz biz paşamızı. Annemlere geldim. Balkona bir bakayım. Hazır bitti. Ben daha görmedim. Johnny'yi hemen doktora götürdük. Ufak bir kulağında kızarma vardı. Bir de poposundaki o... Ne diyorlar anne ona? Koku torbalarını temizlettirdik. Köpeği olan biliyordur. Evet arkadaşlar, annemle Johnny'yi eve bıraktım. Markus şimdi aradı. O da yoldaymış. Yarım saat sonra eve geleceğim dedi. Saat 6.30 sanırım, 7'de falan gelir. O bugün Weimar'daydı arkadaşlar, iş için. Ondan sonrasına söyleyeyim bana telefon ediyor ki sana bir sürprizim var, sana hediye aldım. Bir bakalım. Sordum ne bana getiriyorsun falan diye, dedi ki gördüm dükkanda dedi, çok hoşuma gitti, bir bakalım evde sürprizi bakarız. Ondan sonra sanırım ki saat 6.30 dediğim gibi Markus'la yemeğe gideriz şimdi. Ondan sonrasını zaten Markus yarın, o da evden çalışıyor, ben de evden çalışıyorum, o yüzden biraz daha rahatız. Evet. Yunan restoranındayız. Markus yanımda. Yemekten çıktık arkadaşlar. Gördükleriniz, bir de içecek gördünüz mü? Markus 2 tane bira içti. Ben bir tane Aperol Spritz. Ve burada aklıma geldi ki, kannst du fahren? Du hast 2 Bier getrunken. Ich habe alkoholfrei getrunken. Alkolsüz bira içmiş. Yemekleri gördünüz. Ben bir tane Aperol Spritz içtim. Markus 2 tane bira içti ve toplam 55,90 € ödedik. Şimdi dondurma yemeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, belki was sind das jetzt? 400 Gramm? 400 Gramm spagetti dondurması. Vanilya dondurmasını presten geçiriyorlar. Ne biz patates püresi falan yapıyoruz ya. Onun üstüne çilek sosu ve o beyaz olan Hindistan cevizi ve alın size spagetti dondurması. 400 gram diyelim ki 6,50 €. Selam. Bugün ertesi gün arkadaşlar. Dün Markus
Demiştim size bana hediye almış getirmiş diye. Bir göstereceğim şimdi ne diye. Gerçekten çok güzel yani zevkimi falan biliyor kocam. Şükür. Ve bir dükkan görmüş. Daha hiç bu markayı falan görmedim. Belki siz biliyorsunuzdur ama söyleyeyim bana. Bana zaten yeni bir tane cüzdan lazım olduğu için son kullandığım cüzdanı galiba Amerika'dan almıştım. Evet göstereyim, çok güzel. Bugün cuma, biliyorsunuz evden çalışıyorum ve bakar mısınız? Şöyle çok güzel bir cüzdan almış bana. Markası da daha hiç duymadım. Anneke diye. A-N-E-K-K-E diye yazılıyor. Çok güzel. Şöyle ben çok severim böyle büyük cüzdanları. Bir de bazen sadece cüzdanımı alıyorum. Ve böyle el şeysi de var. Kaç para olduğunu bilmiyorum. Markus söylemiyor. Böyle açıyorsunuz. İlk önce şuradan da ne bileyim bir kağıt veya bir şey koyabilirsiniz. İçi de böyle desenli. Ondan sonra içinde şunlar var. Çıkartayım. Bence çok güzel. Yani belki cüzdan falan arayan birisi varsa şuraya kartlarınızı falan koyuyorsunuz. Buraya kağıt parayı. Ondan sonrasında burada yine bir tane fermuarı var. Buraya işte bozuk parayı koyabilirsiniz. Ondan sonrasında şöyle böyle ikiye ayrılmış bir yer daha var. Ve aynısı şurada da var. Kartları koymak için. Burada da kartları koymak için. Ve isterseniz buraya da tabii kağıt para koyabilirsiniz. Yani yapılışı falan bilmem ne çok kaliteli gözüküyor gerçekten. Dediğim gibi Anneke diye bir markayı hiç daha görmedim. Bilmiyorum öyle ünlü bir marka mı yoksa işte Weimer'e gittiğinde dükkandan almış demiştim ya size, belki kadın kendisi yapıyor. Hiç bilmiyorum gerçekten. Ama çok hoşuma gitti deseni falan bilmem ne. Sonra cüzdanımı değiş tokuş yapacağım yani eskisindeki olanlar ve çok hoşuma gitti. Şurada görüyor musunuz şöyle minik taşları falan da var. Şurası böyle metalden biraz parlıyor. Burada da mı taşları var? Evet, bir tane yeşil böyle taşı var. Çok hoşuma gitti yani. Burada kedicikler var. Çok hoşuma gitti gerçekten. Bilmiyorum, internette bir bakarsınız. Ondan sonrasına veya Weimar tarafında oturanlar, şu bile çok güzel, baksanıza. Evet, çok hoşuma gitti. Benim çok hoşuma gitti gerçekten. Çok kullanışlı görünüyor ve sağlam ve bayağı bir şey koyabilirsiniz yani. Bir de şu hoşuma gitti gerçekten. Böyle dediğim gibi bir yere gittiğinizde şöyle sadece alırsanız, yani isterseniz bakın şuralara bir tane şey cep telefonu falan da koyabilirsiniz sanırım. Evet. Ben bayıldım. Onu da söylemek istiyorum. Dün Johnny ile doktora gitmiştik ya. Yeni bir doktor, çünkü bizim eski gerçekten çok iyi doktorumuz maalesef hayvan doktoru yani veteriner kapattı muayenesini maalesef. Kadın duyduğuma kadarına kansere yakalanmış. İnşallah iyileşir. Ondan sonrasını o yüzden kapattı. Ve yeni doktor aramadayız ve yani hayvanları olan bilir veya insanlarda biliyorsanız iyi bir doktor bulması gerçekten zor, öyle diyeyim. Bu dünkü gittiğimiz doktora annem şimdi birkaç sefer gitti ve çok beğendi doktoru. Kadın insana karşı da yani gerçekten çok iyi dinliyor. İlk önce sizi dinliyor, ediyor. Ondan sonrası işte çok soru soruyor. Bu hoşuma gidiyor tabii ki. Ondan sonrasına Johnny ile de çok iyi alakalı. Kadın kendisi gerçekten çok iyi. Yabancı ama galiba, bilmiyorum, annem demişti. Hollandalı mı, öyle bir şey galiba. Ondan sonra oraya bir termin yaptım. Önceden komşumu sormuştum. Komşum tabii ki kendi kedileriyle falan başka bir yere gidiyor. Orada da dedi ki her doktora baktırma dedi. Sadece bir tane kadın var, sadece ona baktır, ben öyle yapıyorum dedi.
Neyse o kadın da her gün yokmuş. Ben de çalıştığım için arkadaşlar yani saat galiba 12'ye kadar mı ne falan kadın çalışıyor. O yüzden bunu bir deneyelim. Haftaya Indila'nın ve damatın söyleyeyim bana aşı terminleri var. Bir de damat hala öksürüyor arkadaşlar. Onu bir baktıracağım. Videoyu da çektim. Kadına göstereceğim. Göstereyim size de. Hoppa. Hoppa. Evet, bugünkü videomuz böyleydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Kendinize lütfen iyi bakın ve bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Bay bay. Niye yapıyorsun? Niye yapıyorsun? Yaşıyor mu, öldürdün mü? Bırak bakayım yere. Öldürmüş. Ah.